Kita cek dulu servisan hari ini. Lenovo, ganti SSD, tambah RAM, dan cek keyboard. Oke, jadi sudah disiapkan SSD 128 dari robot biar tambah kencang, kemudian upgrade RAM, dan keyboardnya ada yang copot, banyak yang tidak fungsi, sudah dites, kita ganti keyboardnya. Oke, baut semuanya sudah kebuka. Sekarang kita bongkar laptopnya. Pelan-pelan. Nah, ikutin dia. Garisnya diikuti sampai kebuka semua. Jangan dipaksa. Kalau dipaksa kadang-kadang patah deh. Ini semuanya soket-soketan aja sini. Oke, sudah terbuka. Jadi seperti ini bagian dalamnya. Masih ada slot tambahan untuk M2 di sini, NVMe. Kemudian ini posisi RAM-nya, ini harddisknya. Jadi ini masih pakai harddisk. Ini yang menyebabkan performanya kurang lancar, sangat lambat. Dan ini mainboard. Mainboardnya nempel pada bagian sisi atas. Jadi keyboardnya di bawah posisi mainboard. Ini jadi cukup effort juga membukanya ini, karena harus bongkar total mesin, semuanya diangkat dulu baru bisa diganti keyboardnya. Oke, ini kita bongkar dulu. Oke, ini kita angkat keyboardnya, kemudian kita ganti dengan yang baru. Oke, jadi ini sudah selesai solder pada bagian keyboard. Nah, ini tadi ada beberapa pin yang hilang, kunciannya yang hilang. Kita pakai tali tis ya, kabel tis. Jadi ini kita pakai soldernya biar lebih bagus. Kalau sudah seperti ini, tinggal kita pasang mainboardnya kembali ke posisi semula. Kita pasang dulu, nanti lipatannya disesuaikan. Oke, dikunci. Ini juga fleksibel dari touchpadnya. Ini sebelumnya touchpad tidak mau, apakah karena fleksibel rusak atau mungkin karena keyboardnya yang rusak. Jadi di sini kan ada tombol yang deaktif, ini on off-nya touchpad. Tadi tidak fungsi. Coba sudah ganti keyboard, apakah masih nggak fungsi? Kalau nggak fungsi berarti kemungkinan fleksibelnya yang rusak atau touchpadnya yang rusak. Oke, sudah beres, sudah dites juga. Sekarang tinggal kita rapikan, kembalikan seperti semula. Jadi untuk memastikan, ini cukup ditutup aja dulu, nggak usah dipasang bautnya. Pastikan dulu semuanya sudah normal. Kayak SSD baru kita install ulang dulu. Sudah terbaca semuanya, baru kita baut rapikan. Oke,
Oke, cukup sekian dulu video kita kali ini. Lanjut di video selanjutnya. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Sajakom Solution.